Kerina, e maka perlebe bas kami orang tuandu nari lebe bas setu nari. Ndeka. Bujur bas kesempaten enda, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, erkiteken lias atena enggo ka kita pepulungna i jenda guna mbereken kata pergegeh. Bas enda, i bas kami kategorial Saitun nari, ngataken man kam dua keluarga, keluarga Sembiring Kembaren, bage pe Ginting mergana. Kami pe keluargandu ikut erceda ate karena kelawesen senina kami Bapa Egi Kembaren, bage pe anakta Agustina beru Ginting. I bas si enda, i bas kelawesen kekelengenta enda duana, tentu secara manusia morah ateta. Soalna ia temanta ergani-gani lah kataken, temanta ercakap-cakap, enca rempet itadingkenna kita. Tentu secara manusia megogo ateta. Tapi tek kita bahwa senina kami, Bapa Egi, enggo sediaken Tuhan inganna, ingan pengadi-ngadinna. Bage pe anakta Agustina pe enggo itentuken Dibata inganna. E maka kita keluarga si nitadingken enda perlu tetap kita ertoto man Dibata, gelah kita megegeh janah lampas terapul. Soalna sikuri pe adi enggo Dibata ndilo kita, tentu la lit pertahanenta. E maka, i bas si enda, ya, ertotolah kita man Dibata, gelah kita keluarga si nitadingken tetap juah-juahen. Janah juah-juahen, janah inget pe bahwa perdalanen senina Bapa Egi, bage pe anakta Agustina enggo seh sibarna bagelah. E maka kami bas kategorial Saitun nari ngataken sekali nari ikut erempati karena kelawesen kekelengenta enda duana. Janah lampas kam terapul toto kami, gelah kam tetap megegeh. Bali gia bagenda keadaan rupana si nihadapi. Em ca bas kami nari, kataku enda kata tambahen. Sikataken man Dibata, tetap iarak-arakna kita. Banci denga kita pulung, amin iluh i bas mata kita nari, langa bo kuakap kerah. Makana i jenda kami kategorial Mamre, enggo dat giliren nehken kata pergegeh. Adi ningen kata pergegeh, mungkin ya labo bas kami nari selaku manusia. Adi kami selaku menyampaiken ngenca uga kin kerna kata-kata menguatkan si tuhuna bas Tuhan nari nge. Makana terkhusus man kam, kakak kami diaken Nande Egia Sembiring Kembaren, amin enggom gia lawes silih kami enda, Kak. Tetap kam semangat, sehat kam. Ya, enggom sieteh. Enggom tambah rindu ku ja pe enggom, ya. Ya, adi secara kita manusia berpikir kita positif mungkin, ya, ku ja pe enggo babandu. Lanai bo kurang tambar silih kami enda. Makana ya, ia enggom senang. Makana ya, bagi kami kerina jenda ya, kami nunggu giliren. Ndigan kin nina Dibata, em giliren kami. Adi rusur kubaca buku Sujiwo Tejo nina, ya, kematian adalah kemenangan bagi orang yang beragama. Makana ya, silih kami enda, Enggo me ia menang. Menang ras Tuhan, makana ya bagi man bandu keluarga besar, ya tetap ersada arih kena, amin enggo me gia lawes. Ya, pasangenndu ningku sekali, partnerndu. Ya, banci kak ken terkadang ya melongo-melongo kam, ya, iya, lanai kak lit ia, lanai kak lit ia, tapi ya, tetaplah serahkenlah kerina man Dibata kak. Sebab ya, di kami manusia ya sebatas bagenda ngenca, enggo kari jam 8, jam 9 ya sirang ku rumah masing-masing. Ya entah ya reh min pertua kami, reh min ketua runggun kami, ya lanai bo terandalken manusia, andalkenlah Tuhan. Em ngenca ya si banci kupeseh kak, sehat kam kak, panjang umur kam. Ai, jagalah kesehatanndu man kam. Bage pe man bandu. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, si hamati kami, keluarga kami, kekelengen kami, Sembiring mergana, bage pe keluarga kami, Ginting mergana. Kami jenda tedis empat pelayanen kategorial i tengah-tengah gerejanta, emkap kategorial Saitun, Moria, Mamre, ras Permata. Kami jenda sekalenda emkap kategorial Mamre. Si pemena i ja i bas kesempaten enda kekelengenta enggo ngadap man Tuhan. I bas si bagenda rupana secara manusia kita kerina pasti ceda kal ukurta. Erkiteken anakta, temanta nggeluh, enggo leben berkat nadingken kita. Tentu enda erbanca kita erndele ate, ermorah ate bage pe erkesedihen. Jadi, reh nina Kata Dibata, Yesus sendiri ngerana i bas Johanes 11 ayat 25, nina Dibata, "Aku kap empuna kegeluhen. Aku kap si mpekeke kalak si mate. Ise si tek, andi piah ia enggo mate, nggeluh kap." Jadi endam kuakap Kata Dibata jadi gelementa kita kalak si nggeluh. Endam kuakap banca kita megegeh. Secara pribadi pe, ayat enda aku lebe, aku la mbiar mate. Erkiteken i ja Dibata enggo jaminisa. Ise si tek, walaupun enggo mate, ia nggeluh. Da kam luar biasa Dibata si sembahta. Jadi endam akap kami man bandu keluarga kami Sembiring mergana, bage pe Ginting mergana. Bujur, perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate. I bas jam karaben wari enda, i jenda cinder kami kerina si tergabung i bas kategorial si lit i bas gerejanta, GBKP Bandung Pusat enda. Peseh kami lebe man kam, diaken kami Nande Egi, i bas kelawesen abang Bapa Egi. Tuhu secara manusia ceda ateta, tapi secara kiniteken enda enggo malem atena ras malem ateta, tek kita i bas kinitekenta, abang enda enggo ras Dibata. E maka megegeh kam man senina kami Nande Egi, gelah banci kita tetap ras untuk melayani ku depan enda. E maka man kam dua keluargana enda kami kerina, si kategorial si lit i bas gerejanta. Mindo kal kami man kam dua keluarga, megegeh kam i bas Dibata. Ula tadingken perpulungen e. Aminna gia iluh dua semata, adi kita mindo man Tuhan, tek kami. Bereken Dibata pengapul si tuhu-tuhu. Adi kami mungkin kari terjeng bagenda ka ngenca adi la kam ngata. Tapi i ja kak ndu lit si la pas, si la tengtengna, teleponindu kami, banci kita ercakap-cakap. Sabap adina secara manusia kesibuken enda enggo lit kerina. Tapi ning kami man kam dua keluargana, mari ras-ras kita mindo man Dibata, Mindo gegeh ras si endesken kerina kerna kecedan ateta. Sekali nari sentabi kami mungkin lit nungkun-nungkun kari ukurndu nandangi kami kategorial Moria. Erkiteken biasana i bas penutupen peti nge min kami masuk i bas Moria enda. Tapi erkiteken situasi ras kondisita bagenda. Jadi reh nde kami arih-arih kerina adi je kang kita Moria, kai salahna adi ikut ka kita ning kami ndai. E maka sentabi kal man kam kerina, ntah si Moria kami, uga ka maka sekalenda bage ka Moria e atendu kari. Enda erkiteken ndai arih-arih kami kerina, gelahna ikut ka kami muat bagin i bas jam karabun wari enda. Enda me ngenca banci kata si peseh kami, Tuhan si masu-masu kerina kita, bage pe megegeh kam dua keluargana. Bujur. Bujur i bas kesempatan enda, pertama-tama mari sikataken puji man Tuhan i bas kesempatan enda banci denga kita pulung i bas ingan enda. Perpulungen si kekelengi Tuhan, perpulungen si ngambur-ngambur iluh, i bas kesempatan enda kita erceda ate i bas kelawesen orang tua si kelengi kita Sembiring mergana ras si beru Ginting. I bas kesempatan enda kami pe temanndu, ntah pe anakndu Permata, ngatakenca erceda ate i bas kelawesen kekelengen i tengah jabu. Mungkin kelawesen enda mungkin labo bagi ukur, tapi mungkin e si terbaik nandangi kam sada keluarga. Tuhan si mereken kata pengapul si tuhu-tuhu, kam pe erbeluhna i bas gundari seh ku pudi wari enda, sebab situhuna kata pengapul si tuhu-tuhu e me kap rehna i bas Tuhan nari. Bagi si ikataken Tuhan i bas Kitab Pustaka Si Badia nina erbelas, i bas 2 Tesalonika 2 ayat 16 nina erbelas, Tuhanta Jesus Kristus ras Dibatanta si ngkelengi kita dingen arah lias atena enggo mereken pengapul tetap ras pengarapen si paguh man banta. E maka jenda nari ku pudi, erngasupna kam kerina keluarga Sembiring mergana ras keluarga beru Ginting, Tuhan si pengasup kam, kami pe labo beluh gedang ngerana si barem bujur man banta, bujur man Tuhan. Bujur. Enda senina ras turang si ikelengi Tuhan, i jenda kami cinder telu sektor emkapken Karantinang Lembang, Sarijadi ras Sukajadi, guna nehken kata pergegeh man kam keluarga kami Sembiring mergana, bage pe keluarga kami Ginting mergana. Perpulungen si erceda ate, senina ras turang, kekelengen kami Ginting mergana, bage pe keluarga Sembiring Kembaren, diaken kami Beru Tarigan. I bas kesempatan enda kami si mewakili enda telu sektor i bas paksa enda. E maka i bas kecibal kai si jadi i bas paksa enda, nderbih sengget nge kami kerina megi berita enda. Tapi bage me kepeken kegeluhenta i babo doni enda, erbage-bage dalanna usur ban Dibata kita ngadap man baNa. E maka nina Rasul Petrus, 2 Petrus 5 ayat 7, "Endeskenlah kerina kearun atendu man Dibata, sabap Ia ngenca si mperdiateken kam." Endeskenlah kerina kearun atendu man Dibata. Bage man bandu pe diaken kami, Beru Tarigan, i bas keberkaten naras, kam pe megegeh tetap ertoto man Tuhan. I bas pelayan pe terus tetap kam paguh dingen tangguh, amin gia lanai je naras. Pengarapen kami man bandu duana keluarga Kembaren bage pe keluarga Ginting. Enda me sisehken kami, toto kami, duana kam bas keluarga enda lampas megegeh ras terapul. Alu pertoton, alu gegeh. Dage bage man bandu, I tengah-tengah kesempatan enda, Dibata si mereken pergegeh man bandu. Bujur. Ya, enggo banci salamindu keluarga. Bujur, i bas kesempaten, i bas kami nehken kata pegegeh dingen kata pengapul, i bas kami Runggun Bandung Timur, bage pe Runggun Bandung Barat. Jadi jenda lebe man kaka kami, kakak Mama Egi, kerna kai si jadi i bas paksa gundari enda, tuhu-tuhu uga selama enda pengarak-ngarakndu senina kami, abang kami, enda kerina labo sia-sia ka. Jadi, usaha, upaya kerina si enggo ilakokenndu nandangi senina kami, enda teridah uga pengakapndu senina kami si selama enda memang kin. Adi kam ersabang enggo ndekah kam kutandai, jadi bas enda labo waktu si kentisik abang enda situasina i bas pinakit. Tapi tetap upayakenndu asa gegeh, asa kengasupen. Tapi i bas enda kerina enggo seh perpadanen senina kami, abang kami man Dibata. E maka i bas enda kami i bas Runggun Bandung Timur, Bandung Barat ngatakenca megegeh kam, makana pelayanan-pelayanan pe si enggo ipercayaken Tuhan ka man bandu, ola kurang-kurangindu ka, tetaplah erpengendes man Dibata. Bagendam si banci sehken kami man bandu kam kerina, keluarga abang kami, bage pe kaka kami Sembiring mergana ras Tarigan mergana. Keluarga kekelengen kami, keluarga Sembiring mergana, bage pe ras Ginting mergana. Kata Dibata iangkatken kami jenda guna jadi pergegeh man banta ngalaken situasi enda. Ibuat kami bas Masmur 46 ayat 2 seh ngasa ayat 4. Bagenda kata Tuhan, Dibata kap ras kita. Dibata kap kecion dingen gegehta. Lalap Ia sikap nampati katawari kita i bas kesusahen. E maka la kita gentar, aminna pe doni mundundu, janah deleng-deleng gedap ku teruh lawit. Aminna pe lawit ergalumbang dingen rugup-ugup, dingen deleng-deleng pe kumeter i tendengna. Adi ngerana kita soal kematen, adi siukuri memang secara manusia, la lit sada pe kita enda la erceda ate ngalaken situasi enda. Banci saja mungkin Tupung kita ngenanami situasi kecedan ate, itadingken si nikelengi kita. Tempa-tempa i je lit perasaan maka Dibata e nadingken kita. Dibata e la mperdiateken kita. Banci saja tempa-tempa siakap kegelapen e ngkuasai kegeluhenta, dingen lanai lit pengarapen bas kita. E maka dehndu mekatep adi itadingken si nikelengi kita, kita. Bas kalak Karo rusur kal kataken kalak, tempa gelap kal kuakap gundari kegeluhen enda. Tempa la kuakap kudedeh gundari doni enda. Tempa megombang kuakap kerina jelma e man bangku paksa enda. Banci saja e turah bas kita. Erkiteken kai? Erkiteken sada sisi melala denga kal pengarapenta, melala denga kal sura-suranta, melala denga kal si ateta silakoken ras si nikelengi kita, tapi kepeken nina Dibata, sibar jem kebersamanta ras Ia. E banci erbanca kita nggeluh i bas kearun ras kekoten. Si peduaken, banci saja erkiteken selama enda i bas kita ngadep-ngadep ia, i bas sakit pinakit si lit i bas daging kula si nikelengi kita. Erbage-bage cara, usaha, kesabaren, kekelengen, sidalanken kerina alu arapen banci ia sehat, banci ia mejuah-juah, banci ia ndekah denga ras kita. Tapi kepeken nina Dibata la banci ibentasina kai si enggo itetapken Dibata. Ya. Situasi enda, adi si pediat e ngkuasai kita, janah la kita nggeluh bas kiniteken man Tuhan, e banci ipake Iblis lako jadi alat erbahanca kam reh dauhna ras Tuhan, erbahanca kam kebenen pengarapen, erbahanca tempa-tempa Dibata e tidak bertindak atas kehidupan kita. E maka iangkatken kami Mazmur enda man banta i bas paksa enda. La ndauh beda ras kecibal Israel si sangana lit i bas kiniseran, ancamen, kebiaren si inanamina. Tapi sada ketetapen ukur pemazmur enda, maka Dibata ras ia. Dibata la nadingken ia. Dibata la mpediat ia erdalan sisada ndalani situasi e. E maka paling tidak lit telu i jenda si ikataken pemazmur kerna Dibata. Si pertama, Dibata kap kecion. Adi kataken kecion, biasa kita bas kalak Karo cicio kita udan wari e. Labo ngadi udan e, tapi paling tidak kita la bernak, la bencah. La banci sihindari situasi enda. Kematen e enggo reh nandangi kekelengenta. Tapi adi Dibata si ban kecionta, amin pe enda harus sialaken, kita tetap tenang ngalakenca. E adi Dibata kecionta, masalah belum tentu akan berakhir. Ya. Ceda ate-ate harus nge sidalani man bandu Ginting mergana ras Sembiring mergana. Tapi adi Dibata kecionta, tenang ukurta, ngasup kita rukur alu payo, janah i bas menyikapi situasi enda pe, tek kami, pasti kam menang. Si peduaken, si kataken pemazmur kerna Dibata, si erbanca tetap ukurna amin pe lit i bas kearun ras kebiaren. Dibata kap gegehta, lalap ia sikap nampati katawari pe kita i bas kesusahen. Allah itu sumber kekuatan kita. Adi sumber kekuatan ningen, biasana e berasal dari dalam, la ipengaruhi situasi. Pas kal akap kami bagi Paulus. Berat baban geluhna, duri dalam daging, tapi gegeh bereken Tuhan. Kadang cara kerja Tuhan bukan cara kerja secara fisik. La gia ipepalemna pinakit kekelengenta enda. La gia ipebentasna kematen enda arah kegeluhenta. Tapi gegeh berekenna man banta. Saya kira di situlah kualitas kehidupan anak-anak Tuhan, ya. Ya. Labo kune kenca ku ertoto malem penakit e, tidak. Tapi ketika kita berdoa dan doa kita tidak didengar, tapi kita kuat, megenggeng, sabar je, jem kualitasta. Aku menarik kuakap ungkapen sekalak pendeta nina bagenda. Iman sebesar biji sesawi bisa memindahkan gunung. Itu iman yang biasa. Tapi iman yang tetap percaya sekalipun gunung itu tidak pindah, itu yang luar biasa. Iya. Si peteluken. Dibata e me keselamatenta. Enda banci sinen i bas kai si kataken pemasmur, e maka la kita gentar aminna pe doni mundu-undu janah deleng-deleng gedap ku teruh lawit, aminna pe lawit ergalumbang dingen rugup-ugup, dingen deleng-deleng pe kumeter i tandengna. Situasi terburuk sekalipun, Allah akan bersama-sama kita dan meluputkan kita dari segala sesuatu yang mendatangkan celaka bagi kita. Enda tentu situasi terburuk kap e. Adi enggo deleng-deleng pe gedap ningen enggo ngeri situhuna. Tapi bas situasi terburuk sekalipun, pemasmur ngatakenca, "Dibata e ulu keselamatenku." E maka enda me akap kami telu hal si banci peseh kami bas paksa enda, gelah enda igelemndu, berngi enda seh ku wari si pepagi, i bas peradaten, i bas liturgi penguburen pepagi pe, tangkas kal ise kam, keluarga Sembiring mergana ras Ginting mergana, maka kam anak-anak Tuhan, si nggeluh erpengarapen man Tuhan, janah Dibata ras kam ngalaken situasi enda. Alu bage, kecedan ateta enda pe jadi kesaksin tentang iman dan pengharapan kita akan Tuhan. Dibata si masu-masu kam kerina, sehat, megegeh kam, ersada arihndu. Tuhan si nalihken ceda ateta jadi kemalemen ate bas paksana. Perpulungen si erceda ate, kam jenda dua jabu, jabu diaken kami, diaken Nande Egi. Biasa kal kita serayan enda kita ka diaken enda ka mereken kata pergegeh. Tapi i bas wari si sendah, kam si man napulen kami. I bas sada enda kami kerina ikut ngataken erceda ate, arapen kami kam dua jabu banci lampas kari terapul. Enda kami tedis i jenda bas gelar rayon dua, pegancih-gancih kari kami nehken kata pergegeh. E maka apai kita lebe ya? Bas kita Mamre lebe ya? Sikataken bujur man Tuhan, aminna pe iluh i bas mata, man bandu kekelengen kami, keluarga Kembaren mergana, bage pe man kam keluarga Ginting mergana, kalimbubu kami. Sada ayat ibuat kami, nandangi kam kekelengen kami duana, ibuat i bas Jesaya 41 ayat 10. Ola mbiar, sabap Aku ras kam, Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh, Kukawali kam, janah Kukelini pe. Man kam kekelengen kami duana, tentuna khususna nandangi diaken kami, adi tambar ningen pengarak-ngarakndu nandangi kekelengenta enggo idah kami, ngawan ni perpulungen pe kita serayan pe enggo idah kami. Uga pengarak-ngarakndu nandangi kekelengenta. Mulai ia sakit, cuci darah, sampe antri pe kam berjam-jam, tetap nge itemanindu kekelengenta enda. Adi nina kutantah enggo keri bulung-bulung e pe ibuat jadi tambar nandangi kekelengenta. Tapi padan Dibata lain, la seri ras kai sura-suranta. Sempat denga itaruhkenndu kekelengenta ku Jakarta guna ertambar. E maka malem ate ka, e kam idahin keluarga ku Harapan Kita. Mulihan ka Gedung Harapan Kita mulih ka ku Bandung. Peraten Tuhan kepe si jadi, kelengen ate Dibata nandang ia. E maka bagi nina Jesaya ndai, "Ola kam mbiar, ola aru atendu, kam tetap kutemani," nina Tuhan. Tek kami, Dibata tetap si nemani kam, Ia tetap sekawalndu. Maka i bas kerina ngadapi si bagenda rupana, Dibata tetap si nemani ras si ngkawal kam. Bage man bandu duana, keluarga besar Kembaren mergana ras Ginting mergana, Dibata tetap si nemani, Dibata tetap sekawalndu kerina sada jabu. Salom man banta kerina. Pada malam ini, saya mewakili Moria Bandung Pusat menyampaikan turut berduka cita kepada keluarga kakak kami, Nande Egi, di mana turang kami sudah kembali kepada Tuhan, berangkat ke rumah Bapa di surga. Kami berharap kakak dan permen dan keluarga besar semuanya kuat, tabah, dan sehat-sehat itadingken turang. Dan saya mau ambil satu ayat dari Ayub 14 ayat 5. Saya akan bacakan. "Jikalau hari-harinya sudah pasti dan jumlah bulannya sudah tentu padamu, dan batas-batasnya sudah Kau tetapkan sehingga tidak dapat dilangkahinya." Firman ini menyatakan bahwa semua yang hidup di dunia ini ada waktunya akan kembali kepada Bapa. Kita semua sudah ditentukan kapan akan dipanggil ke rumah Bapa di surga. Oleh sebab itu, kam bersama kami, bukan kam saja, mama kami yang merasa erceda ate bage pe kakak atau eda kami, semua kami yang hadir, yang mewakili Rayon 2, ikut merasakan duka cita yang sangat dalam. Selama ini kita sudah berjuang, sebagaimana dikatakan abang tadi di depan, apapun usaha sudah kita lakukan buat mama kami, buat kakak kami, semua udah kita lakukan secara manusia. Tapi Tuhan Maha Pengasih, lebih sayang sama turang dan permen kami. Mungkin kami hanya mendoakan supaya semua keluarga yang ditinggalkan kuat dan tabah serta sehat-sehat. Bujur. Senina ras turang kekelengen kami, kam Ginting mergana, beru Ginting. Bage pe kam Sembiring mergana, turangku. Bas wari si rebih, bas wari si rebih, enggo bage lagu enda ndai. malem kal ateta aminna pe haru kita bas perdalanen geluh e. Enggo ikataken Nita ras Bapa Egi arah lagu enda, "Kudalani me sendah e," nina. Gelahna siangka enda, kerina kita enda, kam pe turangku, aku kutandai Bapa Egi, kam pe bebe man-mana kutandai. Jadi endam ia kata Tuhan man banta. Endam ia tanda sikeleng-kelengen arah lagu enda ndai. Kita pe pagi Kitab Ende-enden nomor 93 e sipake nge enda pagi. Kudalani ninta. Udah pasti kudalani. Emang kam bagi kita si tading. Lanai padah gia si endeken. Ayat 2, Yesus Kristus Tuhan e isuruhNa Dibata nge si ngiani pisuhku, si ngajari ukurku, enda me kekelengenNa bage pe lias ateNa, idudurkenNa bangku, Ia me penebusku. Enda Ia. Gelahna kita banci sisurangi pusuhta masing-masing. Enggo ndekah kal kita nungkun-nungkun secara kiniteken. Uga nge enda bapa, uga nge enda. Tapi la ita pang ngatakenca, endam hadiah si ibereken Dibata man bangku, endam talenta si ibereken Dibata man bangku. Contoh. Kai contohna? Ngasup kita ngalakenca kerina perbeben e, adi tan Tuhan cikep aku. Nah, endam ia turangku. Dua hal harus kita ingat. Satu lahir secara biologis, satu lahir secara kiniteken, secara iman. Satu lahir secara biologis, enda buktina. Satu lahir secara biologis, kinitekenta. Sikataken bujur man Dibata, harus pang kita aminna mambur pe uluhta. Bujur Tuhan. Adi kita orang percaya, bage ninta rusur, "Aku tek," ninta pengakun kinitekenta. Saja adi bas jelma si nterem la banci sikataken bage ninta, berarti kebenaran itu adalah kita, ada kalanya kita jadikan pembenaran. Lang, si benar adalah benar. Enda benar. Enggo dalani Nita ras Bapa Egi dalanna. Adi soal kesan ninta payo. E maka ningku rusur. Tumor pe penakit e reh, pang ita ngatakenca bujur man Tuhan. La gampang nge. Bujur Tuhan berekenndu bagenda penakit man bangku si la seri ras kalak. Terima kasih ya Bapa di sorga. Secara keimanan. Coba kita bayangkan. Kam la tehndu penakitku, kuataken rusur man Tuhan, "Terima kasih Bapa di sorga. Kau beri saya kekuatan, beri saya petunjuk." Dia kasih tunjuk dokter yang canggih segala macam. Apa kata Tuhan? "Dalani nakku ku surga. Endam si paling tepat." Selesai semua. Jadi, kubuka man banta firman Tuhan, Ketangkasen 21, man banta kerina e. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakna e, lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis, ntah pe si mesui, sebab si pemena enggo lepas. Jujur saja kita, pagi sitarohken. Pange kita mbuktikenca si pemena enggo lepas. Secara manusia tidak, tetapi secara iman harus. Endam ia turangku, gelah tehndu. Mulih Jakarta nari masih tenang, tenang-tenang dia. Adi kreatinium kin nina, dua hal di ginjal itu, sudah yang ini penyakit kita, banyak berdoalah. Enda ia. Sebab rebi denga kang kualami enda, pulang dari Penang, Anfal di Kuala Namo, kubawa ke Rumah Sakit Patar Asih, kubawa ke Bina Kasih. Akhirnya, Tuhan punya kuasa. Bage kam kudalani ku Bandung. Kai nina Tuhan, "Anakku, ninlah Aku, Akulah gurui. Ula ukurndu guruindu. Lit denga tanggung jawabndu si deban. Ia enggo dung ras Aku, anakku. Tendina enggo mulih bangku, biologisna tading ipanndu pagi." Enda ia. Nah, endam ia man banta kerina e. E maka bage si bagenda rupana, labo perlu kita mbiar. Ini pasti terjadi. Gundari iapusi Tuhan nina payo, artina iapusi e kai? Ucapan syukur kita selama kita hidup tidak pernah benar. So, Tuhan siakap salah. Engkailah maka berekenna bangku, karena la terbalik cara terukur. Cubaken terbalik min. Terima kasih Bapa di sorga, Kau beri anak yang seperti ini kepadaku. Aku akan mampu menjalaninya. Bage ka pe turangku. Labo dalih Tuhan, berekenndu Bapa bagenda bentukna man bangku. Endam harus kutegu-tegu. Terima kasih Bapa. Enda ia secara kiniteken kita ngerana e. La secara manusia. Sebab erkiniteken enda bagi kataku ndai, dua hal yang berbeda. Satu lahir secara biologis, satu lahir secara keimanan. Apa itu keimanan? Aku tek ninta. Jadi adi aku tek ninta pimpinanta Yesus Kristus. Menggedahndu contohna, Hagar ras Sarah. Hagar adalah anak keinginan. Ishak adalah anak perjanjian. Kita e. Endam ia man kam turangku, man kam bebe kami, Pepanita. Kusur-kusurlah ukurndu, kusur-kusur ukurndu turangku. Kami pe kerina telu sektor enda da kam. Bagi katanta ndai nge. Kita enggo si bapa-bapa nanden Kota Bandung enda. Sitik-sitik kal uga gia. La kap kita sada bertin, la seri kita kerina, tapi sada kita i bas Tuhan, sada kita i bas kiniteken. Pencarinta banci berbeda, tapi kinitekenta sap. Sebab kai tiap minggu siakuken, "Aku tek," ninta. E maka kari, "Oh, Bapa kami," ninta. Endalah si mpersadaken kita, gelahna kita pe tetap juah-juahen. E maka sekali nari kataken kami, telu sektorna, kami pe erceda ate nge enda. Jadi sada kenangan man kami. Icatat kami bas pusuh peraten kami. Inin kami sektor-sektor kami kerina. Oh, em Dibata e ari. Jadi, sekali nari kukataken man kam pe turangku, sehat-sehat kam. Gelahna kempu pe kari. Ya, di mana bulang nina enggo surga nindu. perpulungen si erceda ate, sehken kami kata pergegeh man bandu kekelengen kami Ginting mergana, bage pe kekelengen kami sukut Sembiring mergana. Jadi, i bas kesempatan enda, Kata Dibata si sehken kami man banta kerina ibuat 2 Samuel 12 ayat 19, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kenca idah Daud pegawe e kusik-kusik sapih-sapih ia, ieteh Daud maka anak e enggo mate. E maka isungkunna kalak ndai nina, "Enggo mate anak e?" "Enggo," nina kalak ndai ngaloi. E maka keke Daud i babo lante nari ridi ia. Isurina bokna janah isambarina uisna. Lawes ia ertoto ku rumah Tuhan, kenca ia mulih ku istana ipindona pangan, kenca enggo sikap e maka minter ia man. Terjeng jenda Kata Dibata man banta i bas berngi enda, khususna kam keluarga kami Ginting mergana ras Sembiring mergana. Jadi, tuhu-tuhu i bas wari si nderbih man bandu duana keluarga kami, tuhu-tuhu, enda sengget kita, ceda ukurta, i ja erkite-kiteken wari si nderbih silih kami enggo ngadap ku Tuhan, bage pe agi kami enggo ngadap ku Tuhan. Jadi, senina-senina ras turang man banta kerina, khususna kam si dua jabu. I bas kita ndalani kegeluhen enda, tentu hal si bagenda rupa menghadapi kematen enda enggo isuratken bas Pustaka Si Badia. I ja jenda ikataken i bas 2 Samuel enda Daud, Daud me suruh-suruhen Dibata, i ja i lit anak tengah jabu si kelengi, enggo berusaha Daud, enggo puasa Daud, enggo tambarken kai si mehulina enggo ilakoken Daud man anak tengah jabu. Bage pe man kam duana kekelengen kami, enda enggo idah kami, enggo berusaha kang kam, bage pe agi kami enggo mbah ku rumah sakit. Silih kami piga-piga rumah sakit enggo imasuki gelah banci sehat. Bagem situasi inanami Daud ka pe paksa si e i ja anakna dilo Dibata. Jadi ate kami man kam, keluarga kami si dua jabu, i bas paksa erceda ate pasti ceda, morah ate. Tapi selaku kalak si enggo erkiniteken, si nandai Dibata, paksa sedih, sedihlah. Bagem situasi si gundari, tapi i bas wari-wari si reh pasti bere Dibata kekuaten man banta kerina, khususna kam si dua jabu. I jenda ndai sidah senina-senina ras turang, kekelengen kami, khususna kam si dua jabu. I ja Daud nungkun man pegawe-pegawe, maka enggo kataken pegawe anak e enggo dilo Dibata. Tapi jenda sidah, maka enca teh Daud anak e enggo lanai lit, ridi ia, surina bokna, lawes ia ku rumah pertoton, jenari enca enggo seh ia rumah, pindona pangan man ia. Enda artina man banta kerina, khususna kam pe si dua jabu, i bas enggo lawes kekelengenta, tetaplah mindo gegeh ku Tuhan. Artina jenda Daud man ia memang panganna pangan si biasa, tapi kita pe banci ka sipindo panganta arah gegeh si bereken Dibata man banta. Jadi, senina-senina ras turang, khususna kam keluarga kami, Bapa, i ja Agi enggo ngadap ku Tuhan, tentu ceda ukurta, Pa. Tapi pindolah gegeh ku Tuhan bagi Daud ndai, enca enggo lanai lit anak tengah jabu, surina bokna, ertoto ia, isina jasmani ras rohanina. Bagem turang kam pe i ja silih kami, enggo mpuas kita gelah silih enda sehat teh kami, sebab pernah kang dahi kami tupung silih irawat i rumah sakit. Kam pe bagelah selaku seren Tuhan, enca pagi enggo dung kerina prosesi mulih kam ku rumah, pindo gegeh man Tuhan. Sebab si mbereken kata pergegeh enda labo arah kami teman-temanndu, bansa kam terhibur duana, tapi arah Kata Dibata si banci pengasup kam pagi duana i bas kelawesen kekelengenta enda. Jadi enda me sitik peseh kami man bandu duana, keluarga si paksa enda tuhu-tuhu ceda ukurta kerina kita. Labo kam ca, kerina kita bas sada runggun enda, bage pe kade-kadenta si nterem. Jadi, kami pe nterem nge tedis bas paksa enda, banci ka kari tambahi turang seninanta si deban. Man bandu mama kami, i bas paksa enda kami ikut ngataken ceda ate bage pe man turang kami. Kaka kami, i bas kecedan atendu, enda pe kap kami sada kinilatihen i bas kam ka, uga kam enggo ngarak-ngarak abang. Kalimbubuku ningku sekali, Kembaren mergana. I bas kami reh mbarenda ku rumah pe, i bas bulan 12 ndai, idah kami pe latih nge ka abang enda. E maka arah kai si enggo ban Tuhan man abang enda, enda me nge si terbaik. Enda nge me si mehulina si enggo ibahan Tuhan. Tuhan ngatakenca maka ia enggo lepas i bas kinilatihenna i bas doni enda nari. E maka guna jadi pergegeh man banta, man bandu mama kami, bage pe turang kami, ibuat kami Kata Dibata i bas Heber 4 ayat 14 kari ras ayat 16. Nina bagenda, "E maka tetaplah sigelem kiniteken si iakuken kita, sebab lit kap Imam si Mbelinta si mulia, si enggo seh ku lebe-lebe Bapa jine, e me Jesus Anak Dibata. E maka marilah sideheri alu la biar-biaren Dibata si erkuasa, si dem alu lias ate, i je sialoken perkuah ate ras lias ate, gelah dat kita penampat i bas paksa si perluken kita." Situhuna kata enda enggo jelas kal. Maka nina, kiniteken enggo sibangun kita selama enda. Erdibata erkiniteken, elah sigelem guna ngadapi si bagenda rupana. Elah tetap singkawali kita kinitekenta. Maka kiniteken e erdahin i bas kita, i bas dirita, i bas ngadapi si bagenda rupana. Jadi i bas kendelen ateta, tetaplah sigelem kiniteken enggo siakuken kita. Jadi adi la kari bage ma man turang kami, la kari kiniteken enggo siakuken kita, la, ertina banci icidahken arah perbeben si adapi kita lah. Jadi je buktina kiniteken e situhuna. Maka ningen adi kiniteken e, iman sanggup menyelesaikan kerina masalah nina. Kuakap banci kita percaya e. Kiniteken banci ndungi kerina permasalahen. Enda me kap kami. E maka nina, e maka marilah sideheri alu la biar-biaren Dibata si erkuasa si dem alu lias ate. I je sialoken perkuah ate ras lias ate, gelah dat kita penampat i bas paksa si perluken kita. Jadi i bas paksa enda perlu kal kita penampat. Kam mama kami, latih kapndu, kote kam, turang kami pe, latih kapndu. Perlu kita penampat jenda nari. E maka nina marilah sideheri Tuhan e alu la biar-biaren. Maka dat kita penampat i bas paksa si perluken kita. Paksa enda perlu kita penampat. Penampat si gua kin e, e me penampat i bas Tuhan nari. Sebab kerina si terjadi i bas kegeluhenta, Dibata nge si ngaturkenca. E maka kembaliken kalah man baNa, Ia nge si ngaturkenca. Man kaka kami pe, megegeh kam ka, kam pe selaku serayan Tuhan, cidahkenlah i bas ngadapi si bagenda rupana. Adi abang enda, enggo mesikap inganna. Enggo lanai ia ilatihi biak-biak doni enda. Enggo sehat ia. Jadi em kap kami man kaka kami pe, turang kami, gelah megegeh kami bas ngadapi si bagenda, bagi kata kami ndai, i bas kecedan ate tepalah tetap jadi kemulian man Tuhan, alu ngendesken e kerina man Dibata i bas kegeluhenta, amin ceda gia ateta. Jadi, enda me kap kami kata si peseh guna jadi pergegeh Dibata si masu-masu, maka kata enda pe nggeluh i bas perukurenta. Enda ma, enda me turang, bujur. Bujur, bujur ninta man Tuhan, sigejapken kayak gundari tetap Tuhan si masu-masu kita. I jenda kami i bas telu sektor nari, kerina kami ngatakenca turut berduka cita i bas turangku enggo ndahi Tuhan, bage pe ras anak kami Agus si enggo ndahi Tuhan. Adi ngerana kita tentang kematen, adi sangana i bas jabunta kuakap kaka Nande Egi, bage pe ras abang kami Bapa Anita, maka enda hal si luar biasa siakap. Sebab sirang kita ras si ateta keleng bage. Tapi nina Tuhan, la iangkandu kai si terjadi sangana gundari bagende, tapi sebab si bas bagende pe lit kerina campur, lit kerina i bas rencana Tuhan bage. Maka bage ningku terpikir aku, engkai maka kita banci pulung wari enda, bas bagenda i bas waktuna turangku ras anak kami i jenda ras kita. Enda adi sikukuri secara manusia, lit bas pusuhta, "Engkai Tuhan? Engkai Tuhan?" ninta. Tapi bas Tuhan, lit enda enggo jawapenna bahwa enda me si terbaik. Ban si man dahin kami e, si ras kita e, labo sada pe kalak. Tapi kerina enda sada kade-kade kita. Sada kerina kita adalah anak Tuhan. Sada kiniteken kita. E maka, gelah ola latih, gelah ola kari kujah-kuje, ibanna bagenda ingan, banna ras kita bagenda. Enda la siangka kai maksud Tuhan. Tapi nina pusuhku, bas ndai aku ertoto, maka bagenda aku ngerana, itu semuanya baik. Baik semuanya niat Tuhan. E maka siamini bahwa ini semuanya adalah campur tangan Tuhan. Bukan karena Tuhan tidak sayang sama kita, tidak. Tapi gelah kam metunggung, gelah kam ras-ras, enda me pagi jadi ingeten, maka siinget, jem teridah kuasa Tuhan e, bas kinirsadan e, teridah kemulian Tuhan e. Gia bagenda gia perdalanna turangku ras anak kami i bas wari enda ia ndahi Tuhan. E maka ulanai lit bas pusuhta, bage ntah bage, lang. Adi ningku, semuanya baik. Ini adalah semuanya masuk dalam rencana Tuhan. E maka bagem nande, ning kami man bibi tua, Nande Egi, udah lama kenal ya sama turangku kita di Margahayu dulu. Kueteh uga pengarak-ngarakndu turangku, luar biasa. Nande Tigan luar biasa. La lit si kurangna. Yang terbaik, la kam ngenca. Terus ku bibi tengah, terus ku bibi uda, terus ku mama, semuanya. Itu kami tahu bagaimana kam ngarak-ngarak turangku. E maka, enda turangku enggo ndahi Tuhan, nina Tuhan enggo sehat. Bas ia enggo sehat e, bersyukur kita. Maka kam pe tadingken Tuhan, tadingken turangku, kari kerina i rumah, ras anak kami, ras kempu kerina kita. Sehat-sehat kita tadingken turangku. Sicidahken uga anak Tuhan si erpengarapen man Tuhan, maka megegeh kita, kam pe sehat tetap. Bujur. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sada hal i bas kesusahen, i bas kegeluhen, kesedihen, e me sirang ras ateta keleng. Perbulangen bage pe anakta. Ai tuhu megati secara kemanusianta membaba kesusahen i bas kegeluhen e. Janah karina jabap kesusahen si paling susah si ibiari manusia enggo ijawab Tuhan Yesus. Nina Tuhan i bas kitab Johanes, "Aku kap permakan si tuhu-tuhu." Permakan si tuhu-tuhu tandaina soranta, tandaina sora biri-birina, tandaina bangsa pilihenna, ras kita pe sitandai sora Tuhan. Janah iteruskenna kalak si ngendesken jadi sikerajangen Tuhan, ise pe lanai banci ngerebutsa. Kai pe lanai banci si muatsa i bas tan Tuhan Yesus nari. I bas kuasa ras keleng ate Tuhan, lanai kai pe banci muatsa. Ai dendu jadi sada keriahen man banta. Maka kita enda meherga. Kita meherga perban enggo sikerajangen Tuhan Yesus Kristus. Ijaminina, kalak si enggo i teruh kuasa Tuhan, lanai kai pe banci ngerebutsa. Janah i ja Tuhan, i je kita. Tentu la lit sada sukacita, damai sejahtera, kegembiraan lebih asa si e. Hadiah lebih asa si e, lanai lit. I ja kap ndu Tuhanta je kita. Jadi, bage man bandu diaken kami, aminna senina kami, abang Bapa Egi, enggo idilo Tuhan. Tapi jaminen si katakenna ndai, maka sikerajangen Tuhan, ise pe lanai ngerebut, ia sikerajangen Tuhan. I ja Tuhan, je ia. Ia kalak tutus. Emang enggo. Jadi kita si tadingkenna tentu kam, kita sebagai serayan Tuhan, em usur, pekusur-kusur kata Tuhan i bas ukur, gelah erpaguhna kiniteken. Jadi bagem sitik i bas kami terusen Kopo nari. Bujur. Bujur bas kesempatan enda, janah bujur pe ninta man Tuhan i bas pemasu-masunna acara seh i bas Jambering enda banci erdalan alu mehuli. Tigan, luar biasa, ya. Luar biasa perjuangan bengkila i bas piga-piga tahun menahan sakit. Ras luar biasa penyertaan Tuhan i bas melala penyakit si ialami bengkila, tapi toh selalu ada solusi untuk kesembuhan bengkila. Ras luar biasa idah kami semangatndu, ya. Semangatndu uga kam mendampingi ku ja pe bengkila, kam selalu ada. Ras di tengah-tengah kesibukan pelayanan, bengkila masih dinomorsatukan, ya. Jadi, man Bibi, tetaplah kam semangat ya, Bi. Jaga kesehatan, sehat-sehat kam. Bage, jadi, bagi nindu rebi, sudah selesai nindu bage. Tapi masih ada yang bisa kam lakukan, ya. Mbue denga dahin si banci dahikenndu, e maka sehat-sehat kam tigan, bengkila enggo sehat, enggo senang, enggo iaturken Dibata inganna, buat Egi, kami doakan juga supaya tetap semangat, ngasih kekuatan lah buat mama, ya. Selama ini kakak dengar kalau Gabriel itu sangat jadi obat gitu untuk bapak, untuk Tigan gitu ya. Jadi mulai sekarang juga kam harus melipatgandakan perhatian gitu ya, yang selama ini mungkin kam cuek apa gitu ya. Tapi untuk sekarang gitu, kami yakin kok kam bisa gitu, kam bisa di tengah keberdukaan, kam bisa menjadi obat untuk Tigan gitu ya. Jadi em ning kami man kam kerina keluarga besar Sembiring mergana, Tarigan mergana, megegeh kam kerina, sepenading orang tua kekelengen kami. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas paksa enda cinder kami PJJ sektor Caringin Pasadena, Caringin Kopo ras Terusen Kopo. Jadi man bandu duana keluarga, i bas kecedan atendu i bas berngi enda, enda pe tuhu-tuhu kami temanndu sada perpulungen, sengget ras kami pe ceda kal ate kami bas kelawesen kekelengenta enda. Tapi i bas paksa enda, i bas wari si nderbih, Dibata enggo nehken padanna, Bi, man bengkila, bage pe man agi kami Agus. Idah kami sedekah enda uga kam, Bi, ngarak-ngarak bengkila, usur pe kirimndu arah WA serayan la banci sermon erkiteken naruhken bengkila cek ras si debanna, tentu enda enggo cidahkenndu kerina gelah min bengkila enda tetap ras kita. Tapi wari si nderbih, Dibata enggo nehken padanna man bengkila enda. E maka pengarapen kami bas berngi enda, man kam Bi pe tetap megegeh, semangat, ula urak pelayanen selaku serayan Tuhan. Man kerina keluarga Sembiring mergana, bage pe Tarigan mergana tetap semangat. Tetap endesken kerina man Dibata, tek kita Dibata si mereken gegeh man bandu kerina. Enda me sitik kata si banci peseh kami, toto kami, tetap semangat kam i bas pelayanen ras i bas ndalani kegeluhen enda. Pebulat ukur teras kita ertoto. Yesus nggeluh ni tendi kami. Kami manusia si nggeluh, bage pe manusia si enggo dilo Kam. Pertendin kami tetap nggeluh i bas Tuhan. I bas paksa kecedan ate man kami bas paksa enda. I tengah-tengah keluarga, Sembiring mergana bage pe Ginting mergana. Kelawesen kekelengen kami, e me Naras. Bage pe bas kelawesen anak i tengah-tengah jabu keluarga Ginting mergana. Endesken kami man bandu Tuhan, Dibata si mengurapi ia, mereken gegeh pengapul man bana. Janah i bas paksa enda tuhu enggo nterem kalak si mereken kata pengapul ras gegeh. Dibatalah si papankenca ku pusuhna. Terlebih i bas paksa enda nuate kami, ertambah-tambah isehken kami pengapul nandangi kekelengen kami enda duana. Ngerana Kam Bapa, erkelangken kemahenndu enda, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitab Heber, bindu 10, menaken ayat 35 seh ku bas ayat 36. Heber, bindu 10, menaken i bas ayat 35 seh ku bas ayat 36. Iogeken kami kata Dibata man banta. Dage ola pulahi pengarapenndu, sebab itehndu pe pengarapen e mbelin upahna. Perlu kal kam megenggeng guna ndalanken si ngena ate Dibata, gelah ialokenndu kai si ipadankenNa. Seh i jenda kerna kata Dibata. Senina ras turang, terkhusus man bandu kam kekelengen kami keluarga Sembiring bage pe Ginting mergana. I bas paksa enda perlu isingetken makana enda me sejarah. Sebab kerina nge kalak tersengget, bage pe la bas duganna. Enda banci jadi. Kami ngerana-ngerana, aku enggo hampir 50 tahun jenda nina, tapi enda denga bagenda kejadin iidah kami pendeta nina. Nah, jadi i bas sada enda, kai si terjadi i bas geluhta, enda memang la kai si nipikirken manusia asa ukur ras pemetehta. Dan ini semua tidak menjadi pertimbangan man banta uga da pepagi adina bage jadi, sebabna la sieteh. Kami sendiri si melayani i jenda Bandung Pusat, bage ngaloken berita kelawesen Naras Sembiring mergana, bagem kam karaben warina enggo ka da lawes kekelengenta si beru Ginting. Janah i bas paksa si nderbih, i rumah sakit man bandu kam mama ningen kami, i jenda isingetken mama gelahna ola bene ukurndu. Ras impal kami e pe, enggom kami ngerana nderbih duana, Nande Rone ras pe Nande Manuel, soal mberat i bas kam, adina kubandingken kari ntah mberaten denga kari bas aku e ningku. Adina kam telu denga nge si lawes, adina bas kami empat si lawes ningku. Bagem, soal pertimbangen bage pe, gulut ceda ate i bas kita. Makana i bas kita ndalani kegeluhenta. Sedekah enda idah kami, khususna kam kemahen Tuhan diaken kami. Enggo melala nde erbelas kaka. Latih akapndu sedekah enda secara fisik manusia siakun kita. E latih nge akapndu. Dan itu tidak bisa disembunyikan. Latih akapndu ngarak-ngaraksa abang e. Tapi keleng atendu e kak kenandangi ia, mbuniken sada e kerina, nutupisa. Ada pengharapan abang banci sehat. E kak ken ia. Langke ka maka cakapken ka seh ertambar ku Penang. Kan ada harapan di sana. Tapi bas sada enda kerina, la kepeken sura-suranta. Sura-sura Dibata si jadi. E makana i bas kitab Heber ndai nina, "Dage ola pulahi pengarapenndu." Ada harapan selama ini, naras sehat. Ada harapan selama ini, beru Ginting enda banci sembuh. Makana baba kang ku rumah sakit. Itu harapan. E pengarapenta, pengarapenndu keluarga. Tapi i bas sada enda kerina, kai si jadi, kai si menjadi pengarapenta, la bali ras si rencanangken kita. Tapi ingat, bukan menunjukkan Allah gagal menunjukkan kasih sayangna man bandu. Ola kari akapndu la lit nari keleng ate Dibata man bandu, adina sedekah enda lit pengarapenndu ia sehat, babandu ia tambar. Gagal kak ken Tuhan? Tidak. Ia la gagal. Tapi jenda ngatakensa, erkiteken keleng ate Dibata me, tuduhkenna keleng atena, e makana idilona anakna. Idilona naras enda. Bagem ia, man bandu kam kaka diaken kami bage pe keluarga Ginting mergana. Ola pulahi pengarapenndu, ndai ngerana perpulungenta. Iman itu menyelesaikan semua perkara dan masalah kita. Iman. Berarti iman itu juga sama dengan pengharapan kita kepada Tuhan. Pengarapenndu, makana bas paksa enda, la lit nari kejadin si bage rupana, keluarga Ginting mergana, sudah tutup di sini. E makana kam pe bagenda diaken kami. Pengarapen, makana sedekah enda enggo latih akapndu, sedekah enda Dibata enggo memulihken gegehndu, konsentrasindu. E makana ola bene kam bas pelayanen. Adina kami ngatakensa bas paksa enda diaken kami. Sabtu si reh ikut kam guna pembinaan pertua diaken ndai. Adina sura-sura kami ya. Sebabna nderbih pe enggo isingetken mereken kata pengapul bagenda, ula lit pemahamen man banta, adina lit anggota keluargata dilo Dibata mate, ula kari lit pemahamen bas kita, sekian lama harus di rumah saja. La bage, lanai bage pemahamenta. E maka nandai kataken kami, Sabtu si reh ikut kam ka. Bage ia. Gelahna kam pe megegeh, kami pe teman-temanndu sada pelayanenndu. Ih, malem ate kami nge natap-natap kam. Enda me ia, labo menunjukkan, makana enggo kam lupa nandangi kelawesen naras, labo bage menunjukkensa. Tapi Tuhan memberikan kesempatan bagi kam, bagi kita, untuk menjalani kehidupan, uga pe beratna. Enda me isingetken. Tole, sebab itehndu pe pengarapen e mbelin upahna. Di dalam pengharapan ada upah. Lit ulih. I bas bagenda harapen ulihna. Kam kerina ersada, kam kerina megegeh, kam kerina sehat. Harapen sada nari, kam enda tetap reh tutusna erkiniteken man Dibata. Jangan gara-gara kejadian seperti ini pupus harapen man Tuhan. Ana bagenda ngelalap reh kejadin bas kami atendu. Lanai bage harapen, lanai bage penggejapen man bandu kam keluarga Sembiring bage pe Ginting mergana. E maka terakhir, perlu kal kam megenggeng. Perlu kal kam megenggeng guna ndalanken si ngena ate Dibata. Sedekah enda dalankenndu sura-sura Dibata. Lit perbeben, lit masalah hadapindu. Raduken bas kitab Heber enda perlu kam megenggeng. Sedekah enda megenggeng kam. Adina idah kami, soal pengerak-ngerakndu naras, megenggeng kam, diaken kami. Soal uga pengerak-ngerakndu nambari berobat beru Ginting enda, kam keluarga, idah kami megenggeng kam. Janah i bas sada enda tetap endeskenndu man Dibata. Janah em terusken, megenggeng kam i bas sada e. Janah raduken sada enda, i bas paksa enda, enda me kami temanndu i bas runggun nari. Nuduhken penggejapenndu e ceda atendu, i bas kam merasa kehilangen, bage nge bas kami. La kam ngenca tersengget, tapi kerina nge ndai ngatakensa tersengget. Tapi i bas paksa enda, raduken kai si isingetken orang tuata, senggetta enda nangketken kesehaten bage pe kejuah-juahen man bandu kerina. Bagendam kata Dibata si banci sehken kami, terpujilah gelar Tuhan. Amin, ertoto kita. Bujur Bapa, sehken kami man bandu. Erkiteken kesempaten enda enggo banci kami ngaloken katandu. Ola pulahi pengarapen. Bage persingetindu kami. Enggo sehken kami katandu e nandangi kekelengen kami keluarga Sembiring mergana bage pe Ginting mergana. La pulah ia bas pengarapenna man bandu, Tuhan. Tuhu latih akapna rukur, tuhu latih akapna secara daging kula. Tapi isingetkenndu ndai raduken katandu, adina megenggeng pengarapen, lit kepeken ulihna. Rancangan Tuhan yang terbaik setelah kejadin enda, enda banci bas keluarga enda duana. Endam harapen kami, Bapa, sampati, pegegehi anak-anakndu. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Direhkenca.